Бизин Шафии мазгьабда салават салманы гьукмусу намазда аттагьият ичинде шулайдыр. Биринчи аттагьиятда, мисал учун, тюш намазда, экинни, маркачы, яссы намазларда эки аттагьият бар. Биринчи аттагьият, экинчи аттагьиятда. Биринчи аттагьиятда охуп турагъан заман аттагьиятны, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь» деп айтгъан заманда, «Аллагьумма салли аля Мугьаммад» деп айтмакъ сюннетдир. Биринчи аттагьиятда айтмай къойса да намаз санала. Амма «Ва аля али Мугьаммад» деп айтмакъ сюннет тюгюл. Бизин мазгьабда мекенли токъташгъан сёз алимлер арасында сюннет тюгюл. Амма бир-бир алимлер бар сюннет деп айтагъан. Амма экинчи аттагьиятда буса, ахырынчы аттагьиятда, эртен намазны алса да, оьзге намазны алса, ахырынчы аттагьият, экинчи аттагьиятда, аттагьиятны охуп турагъан заманда, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь» деген заманда, «Аллагьумма салли аля Мугьаммад» деп айтмакъ борчдур. Экинчи аттагьиятда. «Ва аля али Мугьаммад» деп айтмакъ сюннетдир. Бир-бир алимлер айтгъан борч деп де. Шулай гьукмусу бар салават салмакъны намазда бизин Шафии мазгьабда. Альгьамдулиллагьи раббил аламин.